pool Karel Eerme ja teisel pool on Danil Rudenko, nii et igati Nobel koosseis ja siit kõlab ka avavile. Flora paneb palli mängu, nemad siis rohe valges nagu ikka. Ei õnnestu Florale esialgu, aga nüüd on siit variant paremalt tulemas. Flora tuleb ja otsib veel ja siin on olemas esimene! On olemas esimene ja Bruno Vain saab siit kätte ja väike tantsu ka, nii et on noored poisid seda asjad ka selgeks õppinud. 20. minutil läheb Flora 1-0 juhtima ja lööb siit Bruno Vain selle asja ära. Ja seal oli jälle Kristo Usser see, kes head tööd tegi. No paremalt äärelt nüüd siis teine. Jääb siit palju praegu Floorakatele. Ja nüüd siit kukutakse. Aga palju on ikka Floorele. Nüüd tuleb veel löök. Oi, millise värava paneb siit praegu Andrei Smirnov. Ja Vatkus keevitas sead sinna vasakusse ristnurka 25. minutil. Ja Flora on läinud ruttu 2-0 ette. Ja praegu siis kas juba väikene tiitlipohmelus Harju ridades. Igatahes ei ole see praegu meistrivääriline mäng, mida siit näidatakse. Ja Andrei Smirnov vajutas väga kaunilt. Pall jäi sinna kasti taha lahti. Ja osakuga tagumisse ristnurka Madik täiesti võimatu. Šeko. Varianti tulla ja söödu leiab Šokšenko Rõõmusaarele ja siit on üks tagasi! Siit on üks tagasi ja Harju Pink tähistab praegu seda väravat, nagu oleks juba meistriks tuldud ja tegelikult ju on ka. Ja siin ei lase nüüd rebane palli väravast lahti. Ja siin on nüüd kõvasti furoori. Lõpuks saab Rudenko selle palli seal kätte. Kristjan Erik Läänele käis selle ka kõvasti seletamist ja siin on nüüd kõvasti. Ikka on siin Smirnov tuleb, Smirnov veel võtab ette ja paneb kolmanda! Ja vaat nii kiiresti kohe kui lõi Harju saab siit ühe vastu Flora! Ja ei ole veel jõudnud eelmise värava kordust ära vaadata, kui Smirnov paneb 3-1. Ja noh, nagu öeldud enne mängu, siis need duellid on toonud palju väravaid. Andrei Smirnov lööb nii enda kui ka tänase võistkonna kolmanda värava. Smirnov siis enda hooaja ja näeme siit kõigepealt seda eelmiste Harju väravate. Šopšenko siit ja paneb suure pärast. Šopšenko kukub seal ja penalti ja Roman Šopšenko saab seal penalti kätte. Ja nüüd siis ei ole rahul seal Floorakad, aga pole midagi teha, siin juba arsti nõutakse ka väljakule. Läheb seal Anna-Maria Dubroševa seal nii kiiresti kui saab. Ja seal ei saa Floorakas ka veel püsti ennast. Šopšenko igatahes oma siis 19. väravat. Andri Järva lööb lati alla ja Harju saab siit oma teise kätte 78. minutil. Ja 3-2 Andri Järva penaltist. Ja meil on mängu. Andri Järva tuli vahetuses, pidi hakkama tegema asju. Ja palju aega ei vajunud. Võitluses jääb siit Rudenkole pall. Siin natuke paanikat tekkimas. Ja siit on paanikat tekkimas ja Šopšenko! 3-3! 80. minutil ja jälle! 2-minutilise vahega siit tuleb! Ja vahetusmehed teevad Harjul! Vahetusmehed teevad Harjul ja ai, kuidas siit tuleb!
Ja Flora oli paanikas ja ise siin käkivad omal asja kokku. Ja Roman Jobchenko ja 17. esiliiga värav. Ja no siit nüüd ehitas selle asja omale Flora ise. Ja no kui Harju tuleb siit välja, siis nad saavad ikkagi päris hea emotsiooniga seda karikat. Muste. Kohale sööt. Kohale ei jõua. Kingilop jätkab sealt veel. Jobchenko. Teenist penalti. Lõi kolmanda ja vaatame, siit tuleb veel. Aga veel ei saa. Ja Jarmo! Ja siin on kogu Harju on juba väljakul. Ja oi, kuidas siin mehed täistavad 81. minutil ja 3 minutiga on pööratud seis ümber. Ai, kuidas siit tullakse tagasi. Andre Järva, seal on särgid läinud, seal on kõik asjad juba läinud. Ja võt nüüd näeme seda. Kvaliteeti, hooaja 20. värav esiliigas, Andre Järvas. Ja Andre Järva saab oma kollase kaardi ka selle tähistus etüüdi eest. Aga no ilmselt ta väga ei ooli sellest. Siin nüüd Harju tuli ja tuli trammialt välja ja 3 minutiga 3 väravat. Pettuma, et siin vahepeal 7 väravat juba löödud täna, nii et... Vabamus igale maitsele. Vahermägi siin on nüüd segaduses. Siin on Antoon Vilmar. Ja tuleb! Ja tuleb! Ja Harju lööb oma viienda! Ja Kirill Aleksander Antoon paneb siit sellise puraka sinna üles. Ja läheb pannid ette tähistama ka. 86. minutil Antoon lööb 5-3. Ja siin hakkab juba paperi peal ruum otsa saama, kui need väravad kõik üles kirjutada. Ai, kuidas siit on Harju tagasi tulnud. Kaks kartal ka ei ole. Ei ole tälle veel kaarti vaja. Ja kõlab siit. Lõpuvile! Ja FC Flora saab oma eduseisu maha mängitud ja Harju Jotka Laagri lõpetab esiliiga hooaja 5-3 võiduga, suure tagasitulekuga. Ja vaat edasi on siis Harju tulnud siin mängu tagasi ja saab täna karika tõsta nüüd juba väga hea tuju.